Þá skulum við vinda okkur í næsta lag. Það er Menntaskólinn á Egilsstöðum. Hún Lilja Kristín Jónsdóttir ætlar að syngja lagið Tárið eða Teardrop. Höfundur lags og texta er Massive Attack. Þýðandi texta er Dr. Sigurður Ingólfsson. Og á laptop og synthesizer er Ragnar Jónsson. Gefið þeim gott lag. Menntaskólinn á Egilsstöðum, já.